Успенскэ районым ит къуаджэхэу Шъхьащэфыжь, Бэчмызый, Кургъукъуай Адыгеим пэӏудзыгъэхэу щэпсэухэми, яшэни, яхабзи ащымыгъупшэу, ясабыйхэм пӏуныгъэ-гъэсэныгъэ дэгъу зэрарагъэгъотыщтым, шӏэныгъэ куухэр зэраратыщтым, щыӏэныгъэм игъогу зафэ зэрэтыращэщтхэм фэлажьэх. Къуаджэу Шъхьащэфыжь игурыт еджапӏэу бгъум тинепэрэ къэтын къыщыдгъэхьазырыгъ. Непэрэ мафэм еджапӏэм кӏэлэеджэкӏо шъитӏурэ пшӏыкӏузрэ щеджэ, кӏэлэегъэджэ пшӏыкӏублырэмэ ӏоф щашӏэ. Егъэджэн программэм къызэрыдилъытэу, апэрэ классым къыщегъэжьагъэу адыгабзэм изэгъэшӏэн мэхьанэ ин еджапӏэм щыраты. Ублэпӏэ классхэм кӏэлэегъэджиплӏымэ ныдэлъфыбзэр щарагъэхьы, апшъэрэ классхэм зы кӏэлэегъаджэ ахэт. Адыгэ Республикэм шӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэкӏэ и Министерствэ адыгабзэмкӏэ къыдигъэкӏыгъэ тхылъхэри ӏэпыӏэгъушхо къызэрафэхъухэрэр еджапӏэм ипащэ къыхигъэщыгъ. Кӏэлэегъаджэу ӏоф щызышӏэхэрэр зэкӏэри кӏэлэеджакӏохэм шӏэныгъэ пытэ, шӏэныгъэ куухэр зэраратытым пылъых. Апшъэрэ категориер яӏ нэбгыритӏу, нэбгыриблым апэрэ категориер яӏ. Урокхэм интерактивнэ доскэхэр тиӏэх, компьютерхэр, къежьэгъакӏэ технологиеу щыӏэхэр зэкӏэри зыфагъэфедэзэрэ урокыр нахь гъэшӏэгъон ашӏыным, еджакӏохэм нахь алъынагъэӏасыным, нахь ашӏогъэшӏэгъон хъуным пылъхэу ӏоф ашӏэ. Шъуимэфэшӏу! Опсэу! Шъутӏысыжь. Анахь шъугу рихьэу ӏурыӏупчъэу шъушӏэрэмкӏэ урокыр етэжъугъэгъажь. Доскэм зэрэтетхагъэм фэдэу къабзэу, дахэу тэтхэ. Тхыгъэ зыхэт гущыӏэхэр къэтэгушыпсых. Хэт къыӏощт? Рэмэзан. Пцӏашхъо. Пцӏашхъо. Расул. Ырыпӏ, дэгъу. Итӏани хэта? Хэта джыри къэзгушыпсыгъэр? Назир. Пӏастэ. Пӏастэ. Шэуджэн районым ит къуаджэу Джыракъые щыщ Анцокъо Эммэ мы еджапӏэм зыщылажьэрэр илъэс тӏокӏым ехъугъ. Минитӏурэ илъэсым Адыгэ къэралыгъо университетыр къыухыгъ, иапэрэ ӏофшӏэн лъэбэкъухэри мы еджапӏэр ары зыщыригъэжьагъэр. Эммэ ублэпӏэ классхэр регъаджэх, ащ нэмыкӏэу адыгабзэмрэ литературэмрэ арегъэхьы, культурнэ-гъэсэныгъэ ӏофтхьабзэхэр кӏэлэеджакӏохэм афызэхещэх. Бэмышӏэу мэлылъфэгъу мазэм къалэу Краснодар ныдэлъфыбзэмрэ литературэмрэкӏэ кӏэлэегъаджэхэм азыфагу щызэхэщэгъэгъэ зэнэкъокъум Анцокъо Эммэ хэлэжьагъ. Пшызэ шъолъыр икъалэхэм ыкӏи ирайонхэм ащылэжьэрэ кӏэлэегъэджэ пшӏыкӏутф, ахэм ащыщ урысыбзэмрэ литературэмрэ еджапӏэм щарагъэхьы, тӏумэ адыгабзэр, джыри нэбгыритӏу ублэпӏэ классхэм ащэлажьэх. Успенскэ районым щыщ кӏэлэегъаджэр ныдэлъфыбзэмкӏэ анахь кӏэлэегъэджэ дэгъоу шъолъырым щалъытагъ, дипломкӏи къыхагъэщыгъ. Сэнэхьатыр къызыкӏыхэсхыгъэр щысэтехыпӏэу сиӏагъэр Атэжьэхь Сусанна Схатбиевнар ары сиапэрэ кӏэлэегъэджагъэр. Шӏу тлъэгъущтыгъэ. Адыгэ шэн-хэбзэ дахэхэр хэлъщтыгъ. Пшъашъэхэм ӏэдэбым, хъупхъэныгъэм фигъасэщтыгъ. Сабыйхэр шӏу сэлъэгъу. Сабыйхэр шӏу умылъэгъоу ебгъэджэшъущтхэп, ябгъэшӏэшъущтэп. Адыгабзэр ашӏэмэ сшӏоигъу, рыгущыӏэхэмэ сшӏоигъу. Ащыгъупшэ хъущтэп тиныдэлъфыбзэ. Проект зэфэшъхьафхэм яшӏуагъэкӏэ гъэсэныгъэм игурыт еджапӏэхэм ащылажьэрэ кӏэлэегъаджэхэм амал яӏэ хъугъэ, яӏэпэӏэсэныгъэ, ныдэлъфыбзэр сабыйхэм арагъашӏэ хъумэ, шӏыкӏакӏэу агъэфедэхэрэр къагъэлъэгъонэу. Гъэсэныгъэм ылъэныкъокӏэ технологиякӏэу къыхэхьагъэхэр зэкӏэ кӏэлэегъаджэхэм аӏэ къырагъахьэ, ренэу зыдэлэжьэжьых. Ублэпӏэ классхэм ащылажьэрэ Хьаткъо Иринэ ригъаджэрэ кӏэлэеджакӏохэм мыгъэ ятфэнэрэ классым етӏупщых, ушэтынхэри атыгъахэх, шӏэныгъэу аритыгъэхэри къагъэшъыпкъэжьыгъэх. Апэрэ классым къыщегъэжьагъэу хьэлъэ къебгъэжьэнэу, ахэр зэгурыбгъэӏонэу. Ну, етӏонэ классым дыкъызысыгъэм дэгъу дыдэу дыкъэхъугъэ, дызэгурыӏуагъ, дыкъызэрышӏагъ, ди шэнхэр къызэрдгъашӏи, иджы дэгъу дыкъызэгурэӏо, даже зыр зым дыкъышъхьащыжьыжьэу, зэкӏэми дызэфэсакъыжьэу дэлажьэх. Дэгъу дыдэу зыкъэдгъэхьазырыгъэ, етфэнэ классми джащтэу еджэнхэу сащэгугъы а сабыйхэм нахь яшӏэнхэр къыхамыгъахъомэ, хамыгъэкӏынэу сыкъялъэӏу. Апэшӏкӏэ зэ дэгъу зэгурыӏонхэу, зэшъэогъу дэгъу зэфэхъунхэу, сабыйхэр гъогу дахэ зэрэтетщэтым тыпылъ. Илъэсым къыкӏэлъыкӏо праздникхэр зэкӏэри къыхэдэгъэунэфыкӏы, зыкъэдэгъэхьазыры, зыкъэдэгъэлъагъо. Гущыӏэм пай День учителя, Новый год, Ным и маф, праздникэу щыӏэу хъуами зыкъэдэгъэлъагъо. Непэрэ ӏофым, непэрэ мафэм къыдилъытэу кӏэлэегъаджэм иӏоф зэблэхъуныгъэхэр фэхъугъэх, ау кӏэлэегъаджэу ӏутхэм гъэхьазырыныгъэшхо аӏэкӏэлъэу, шӏэныгъэ куухэр яӏэу ӏоф ашӏэ. Шӏэныгъэ агъахъо зэпыт, зэнэкъокъухэм ахэлажьэх, курсхэр ракӏох, технологиякӏэу къежьэхэрэр зэкӏэри аӏэ къырагъахьэхэзэрэ, ахэр зыфагъэфедэхэзэрэ ӏоф ашӏэ. Кӏэлэцӏыкӏур гъогу занкӏэ тепщэным пае кӏэлэегъэджэ коллективыр нахь зыпылъыр гъэсэныгъэр ары. Тыдэ щымыӏэхэми шэн-хэбзэ дахэхэу ахэтлъхьагъэхэр къагъэлъэгъонхэу ары. Атӏанэ ащ ыуж къикӏырэр шӏэныгъэр ары, шӏэныгъэ куухэр яӏэхэу ягъогу рыкӏонхэу, къыхахырэ гъогум рыкӏонхэу, хабзэ фэлэжьэнхэу, ишӏуагъэ къэкӏонэу тыпылъ. Еджапӏэм гъэсэныгъэ тедзэми лъэшэу анаӏэ щытырагъэты. Самбо, дзюдо, футбол, волейбол, адыгэ къашъор, дышъэидэр ыкӏи нэмыкӏхэри щэлажьэх. Кӏэлэцӏыкӏу къэшъокӏо ансамблэу Уарп инэфылъхэр зыфиӏорэр еджапӏэм щызэхащагъ. Ахэмэ адэлажьэрэр Адыгэ Республикэм изаслуженнэ артистэу Тхьакӏумэщэ Налбек. Пшъэшъэжъыехэми шъэожъыехэми агукӏэ зыфэщэгъэ лъэныкъохэм ясэнаущыгъэ зыщырагъэушъомбгъуным амал яӏ. Непэрэ мафэм кӏэлэеджакӏохэр еджэным зэрэкӏэбгъэгушӏущтыри, ядунай нахь гъэшӏэгъон зэрыпшӏыщтыми кӏэлэеджакӏохэр фэӏорышӏэх. Еджапӏэр зэрэлажьэрэр ашӏогъэшӏэгъон хъуным пае зэнэкъокъу зэфэшъхьафхэр афэтэшӏых кӏэлэеджакӏохэм. Мары конкурс новогодней этнической игрушки зыфэпӏоты, илъэсыкӏэм пэгъокӏэу джэгуалъэхэр зэхатщэхи едгъэкӏокӏыгъ, ашӏогъэшӏэгъон дэдэ хъугъэ. Джэгуалъэ тӏокӏиплӏым ехъу а конкурсым къекӏолӏэгъагъ, зыхашӏыкӏыгъэ материалхэмрэ зэрашӏыгъэ шӏыкӏэхэмрэ зэкӏэри зэщымыщых, адыгэ дышъэидэр ягъэфедагъ, пхъэми хашӏыкӏыгъ, шъом хэшӏыкӏыгъэхэри къекӏолӏагъ, гъучӏым хэшӏыкӏыгъэ ӏэшӏагъэхэри тиӏагъэх. Хъишъэу адыгэ лъэпкъым иӏэри, тарихъ гъогоу къыкӏугъэри, ахэр зэкӏэри къыраӏотыкӏхэзэрэ, ахэр зэкӏэри къагъэлъагъозэрэ а конкурсым хэлэжьагъэх. Кӏэлэеджакӏохэр еджэным дакӏоу ащ фэдэ зэнэкъокъухэм ахэлажьэмэ нахь кӏэгушӏох. Ащ пае гъэтхапэм конкурсэу зэнэкъокъоу зэхэтщагъ Адыгэ пшъашъ зыфиӏорэр. Ар мыгъэ ятӏуанэу едгъэкӏокӏыгъ. Тэ тиеджапӏэ чӏэс пшъэшъэжъые закӏэх хэлажьэхэрэр. Мыгъэ тигъунэгъу чылэу Къургъокъуае зы пшъэшъэжъые къакӏуи, ари зэнэкъокъум хэлэжьагъ. Сэ сиеплъыкӏэ мы зэнэкъокъум шӏогъэшхо иӏэу сэлъытэ, сыда пӏомэ ялъэпкъ епхыгъэ тарихъри къыраӏотыкӏы, зэрагъашӏэ. Шэн-хэбзэ дахэу тилъэпкъ хэлъыр зэкӏэ къашъом фэгъэхьыгъэн, ӏэпэӏэсэныгъэм фэгъэхьыгъэн пшъэшъэжъыехэм зэкӏэри къыщагъэлъагъо. Зэикӏ къэралыгъо ушэтынхэр кӏэлэеджакӏохэм атынкӏэ бэп къэнагъэр. Шъхьэщэфыжь гурыт еджапӏэм мыгъэ япшӏыкӏузынэрэ классыр къэзыухырэ кӏэлэеджэкӏо нэбгырих яӏ. Шӏокӏ зимыӏэ урысыбзэмрэ хьисапымрэ анэмыкӏэу урыс литературэр, тарихъыр ыкӏи обществознаниер бэмэ къыхахы. Мы кӏэлэеджакӏохэм езгъэджэгъэ кӏэлэегъаджэхэр щысэтехыпӏэшӏу зэрафэхъугъэхэри нафэ. Пшъэшъэжъые нэбгыритфыми анахь мэхьанэ ин зиӏэ кӏэлэегъэджэ сэнэхьатым феджэнхэу къыхахыгъ. Япшӏыкӏузырэ классым сыщыщ. Сшӏоигъу кӏэлэегъаджэу седжэнэу сыгу рехьы, профессиер сыгу рехьы. Сызкӏэхьанэу сшӏоигъор Армавир, педым сыкӏэхьанэу сыфай. Сыгу рехьы мы тикӏэлэегъаджэхэм пример атесхэу. Сыгу рехьырэр направление сыздэкӏощтыр урыс литературэмрэ урысыбзэмрэ язгъэшӏэнэу сыфай сабыйхэм. Кӏэлэегъаджэм ащыщэу урыс литературэ тэзгъэшӏырэ тиклассный руководители. Урыс Марет Ибрагимовна. Ащ а кӏэлэегъаджэр нахь пытэу, нахь дэгъоу езгъаджэрэм ащыщ щыт. Предметэу стынэу сызфаер урыс литературэ сыздакӏорэ направлениемкӏэ, етӏанэ ежь урысыбзэ стынэу, математика и обществознание хэт, потому что узкӏэхьатым птынэу балл дэгъухэр къэпхьымэ тыкӏэхьанэу тыфай. Кӏэлэегъаджэу сезгъэджагъэхэр зэкӏэ дэгъух. АГПУ педым скӏэхьанэу сшӏоигъу. Предметэу стыхэрэ история, обществознание, урыс урысыбзэр и базовая математикэр. Экзаменхэм сыкъагъэщынэрэп, ти кӏэлэегъаджэхэм дэгъоу татыгъ шӏэныгъэхэр и ыкӏи дэгъоу тфагъэхьазырыгъ экзаменхэм. Апэрэ классым щегъэжьагъэу япшӏыкӏузырэ классым нэс ти кӏэлэегъаджэхэм дэгъоу тырагъэджагъ, шӏэныгъэхэр къытатыгъ зэкӏэми, шӏу зэкӏэ тэлъэгъух. Мыгъэ 11 классым зэрэ классыр 6 человек мэхъух, нэбгыритфым къыхэхыгъ обществознание. Два предмета обязательныхэм пэмыкӏыу, обязательно в основном нэхъыбэ сабийуэ чӏэсхэу хъуами обществознание къыхахы. Тэгъэхьазыры Тхьэм игъэпсэу годографхэри къыддэӏэпыкъу обществознаниемкӏэ, сабийхэр трудолюбивых, къарубэ халъхьэ, еджэным факӏо. Сабийхэм дэгъоу загъэхьазырхэ, илъэс къэскӏи, высшее учебное заведение зычӏэхьанхэми дэгъоу ячӏэхьэ, тызэрыдэӏэпыкъугъэхэр къахэщы, езыхэри самостоятельно зэрылэжьагъэхэри ахэри къыхэщы и поступать дэгъоу яшӏых. Именно используя обществознаниер бэм къашъхьапэ. Маловичка Николай анахьыжъ классхэм хьисапымрэ информатикэмрэ зыщаригъэхьырэр мыгъэ илъэсищ хъугъэ. Мы кӏэлэеджакӏохэм ябгъу классым щегъэжьагъэу кӏэлэегъаджэм ӏоф адешӏэ. Хьисапымкӏэ ушэтынхэр зэратыщтым нэмыкӏэу непэрэ мафэм компьютерым хэшӏыкӏ фыуимыӏэу дунаими ухэгъозэн плъэкӏыщтэп. Кӏэлэеджакӏо пэпчъ шӏэныгъэу ӏэкӏэлъыри зытегъэпсыхьагъэхэри кӏэлэегъаджэм дэгъоу ешӏэ. Гъорекӏо къэзыухыгъэ кӏэлэеджакӏохэм ащыщ нэбгыритӏу къалэу Москва чӏэхьагъэхэу щеджэ. Ащкӏэ ежь Николаи кӏэлэегъаджэхэри лъэшэу рэгушхох. Зэикӏ къэралыгъо ушэтынхэр къагъэшъыпкъэжьынхэмкӏэ кӏэлэеджакӏохэм еджапӏэм щагъотырэ шӏэныгъэхэр икъу фэдизэу елъытэ. Сегодня у нас урок у 11 класса математика, ну, с использованием ноутбуков, потому что, то есть, школьную программу мы уже отработали, а сейчас готовимся к ЕГЭ. То есть у нас выпускные экзамены, у нас 5 человек сдают базовую математику, и один человек сдает профильную математику. То есть полный школьный курс усвоен, соответственно, сейчас отрабатываем варианты, разные нюансы. То есть дети смотрят на задания, если встречаются какие-то сложности, что-то нестандартное, если попадают или вдруг подзабыли, спрашивают, то есть мы отрабатываем. Мы пишем пробники, у нас был районный пробник по математике в декабре месяце, они, то есть, написали, ощутили эту атмосферу ЕГЭ, и то есть уже они знают, с чем столкнуться. Ну, а в школе пробники, они, конечно, по атмосфере более лояльные, чем где-то там, но по уровню заданий, конечно, мы подбираем по рекомендациям Министерства образования, сайт ФИПИ, делаем варианты, и то есть они отрабатывают. Сейчас они работают на сайте Решу ЕГЭ, то есть, ну, стандартные варианты, сейчас майские они отрабатывают. Вот, ну, как бы, надеемся, что будут без сюрпризов, никто не перенервничает, и, то есть все сдадут достойно. Ныбжьыкӏэу къакӏэхъухьэхэрэм адыгэ зэхашӏэр ахэлъынымкӏэ, бзэр арагъэшӏэнымкӏэ, тарихъыр ащымыгъупшэнымкӏэ зэшӏуахыгъэ ӏофыгъохэм зэу ащыщ къоджэ гурыт еджапӏэм къыщызэӏуахыгъэ музеир. Илъэс 'тӏокӏрэ хырэ хъугъэ мыгъэ мыгъэлъэгъуапӏэр зылажьэрэр. Къэӏогъэн фае мы къуаджэм цӏыф цӏэрыӏуабэхэр къызэрдэкӏыгъэхэр ыкӏи ахэмэ яшӏэжь агъэлъапӏэу щыӏэныгъэ гъогоу къакӏугъэр ягъэхъагъэхэр ясурэтхэр мыщ зэрэчӏэлъхэр. Адыгеим, Къэбэртэе-Бэлъкъарым, Къэрэщэе-Щэрджэсым янароднэ тхакӏоу, ӏофшӏэнымкӏэ Урысыем илӏыхъужъэу, общественнэ ӏофышӏэу Мэщбэшӏэ Исхьакъ осэ ин фашӏы. Хэушъхьафыкӏыгъэуи исурэтхэр, иӏофшӏагъэхэр музеим чӏэлъых. Ижъкӏэ тянэжъ тятэжъ пӏашъэхэм агъэфедэщтыгъэ пкъыгъуабэхэу музеим щызэхэугъоягъэхэм ижъырэ щыӏакӏэр унэгу къыкӏагъэуцо. Гъэлъэгъуапӏэр сабыйхэм ашӏогъэшӏэгъон чанэу къызфагъэфедэ. Мы пкъыгъохэмэ яугъоинкӏэ музеим игъэпсынкӏэ зиӏахьышӏу хэзылъхьагъэр илъэсыбэхэм къакӏоцӏ еджапӏэм щылэжьагъэу, адыгабзэмрэ урысыбзэмрэкӏэ кӏэлэегъаджэу илъэс 43 ӏоф щызышӏэгъэ гъэпсэфыгъом тӏысыжьыгъэ Урысые Федерацием изаслуженнэ кӏэлэегъаджэу Мэщбэшӏэ Аминэт. Мэщбэшӏэ Аминэт кӏэлэегъаджэ пэрытэу нахьыжъэу тиӏэхэм ащыщ. Мы чылэм къыздэхьагъэм щегъэжьагъэу ӏофшӏэпӏэ закъо иӏэр мы еджапӏэр ары. Сабый пӏун лэжьыным, гъэсэным, шӏэныгъэ ягъэгъотыным ӏахьышӏу хилъхьагъ. Еджакӏохэр шӏу ылъэгъу, ыгу ыгукӏэрэ афэфабэу, афэблагъэу адэлажьэтыгъэ. Ащ нэмыкӏэу ти еджэпӏэ музей зэхищагъэу ӏахьышӏу хилъхьагъэу щыт. Музеим адыгэ лъэпкъым итарихъ гъогу къэзгъэлъагъорэ экспонатыбэ чӏэлъ, 2,000 ехъу чӏэлъ экспонатхэр, ахэр ыугъоиным, ахэр ыгъэбэгъоным иӏахьышӏу хилъхьагъэу щыт Аминэт. Непэрэ мафэм музеир лъэшэу къытфэфедэ, тикӏэлэеджакӏохэр музеим тэщэх, кӏэлэеджакӏохэм анэмыкӏэп, нэмыкӏ хьакӏэ къытфакӏохэрэ зэкӏэри музеим етэгъэблагъэх, тарихъыр къафэтэӏуатэ. Мары непэ тинэрылъэгъу мы музею тызчӏэтыр, угъоигъэ пкъыгъохэр, арышъ мы пкъыгъохэр тыдэ къэкӏыгъэха, сыкъыкӏэупчӏэмэ, сыдэущтэу угъоигъэха мы нэпэеплъэ заулэр? Тфэлъэкӏытыр зэкӏэ мыщ къуаджэми къаӏэтхыгъ, экспедицие тӏоти, арар раӏорэ тӏоти, сабыйхэр сигъусэу унагъо шъхьакӏэ икӏэу текӏомэ къэткӏуахьэмэ, ацӏэгу щэп къыостытэ, сыкълъыхъун тӏэкӏу. Зиӏэм къытитымэ зыгорэ, мыр хъута ӏомэ джащтэу, ну, къубгъан дэхэкӏае джащтэу къыхэтхыгъ, къуаджэм тыкӏозэ. Одэ поднос джэрдз ари джащтэу къыхэтхыгъ, ну, дэхэкӏае къыхэтхыгъ. Сабыйхэми бэ къахьыгъ, бэ, ну, зыфасӏо, ну, сравнительно, ко джай фэдэ нахь алъэгъоу сыдхэра. И основною сшыпхъу нахьыжъиплӏ яплӏэрэ сэры, сянэ шыпхъухэр Адыгеим щэпсэухэба, къуаджэу Пщыкъуйхьаблэ сыщыщ. Тызыкӏокӏэ мы зыщысплъахьым фэдэ къабзэу ащ зыщысплъахьыщтыгъ. И къыздеӏах, къысатыгъэр бэ, и нахьыбэр къикӏыгъэ пӏоми хъут. Мыдэ мы пӏуаблэу кӏэшъулъагъохэр зэкӏэ сянэ ышӏыгъэх. Сянэ ышӏыгъ. Мыдэ мы нэмазлыкъри сянэ ышӏыгъ. Нэнэ цӏыкӏоу тиӏагъэм, сигуащэ янэ нэнэ цӏыкӏум къыфытигъэхьыгъагъ мыдэ мыр. Аминэт пкъыгъо пэпчъ къыздикӏыгъэри, къезытыгъэри, хъишъэу пылъыри игуапэу къытфеӏуатэ. Экспонатхэм хэшӏыкӏ фызиӏэ адэлажьэрэ къулыкъухэми зэпхыныгъэ адыриӏэу ӏоф адешӏэ. Анахьыжъэу чӏэлъ къошыныжъым икъэбари, къызщагъотыгъэри, зыхэшӏыкӏыгъэри Аминэт къытфиӏотагъ. Мыра зэкӏэм анахьыжъэу чӏэлъ? Мыр ары зэкӏэми анахьыжъыр. Мыр Армавир музеим къикӏыгъэ езгъэплъыгъ, Краснодар музеим къикӏыгъэр езгъэплъыгъ. Мары курган, кувшин с кургана размытого водохранилища, Краснодарским водохранилищем. Еӏо векри Петхаба. 4 метров. Ары, на глубине 4 метров. Мощто нэпкъым къыхихыгъ, мощто къыхэщызэ сиплемянник къыхихыгъ. Тӏухъутыгъ, зыр къыхихи, шӏокъутагъ, зэхэзыгъэ. Адрэр тӏанэ мыдэ мыр къызэрикъудыигъэри, мощто хэзчыгъми. А лӏым шъузэхипшхэжьыгъ нахь. Ары, адрэхэр кӏо итӏанэ, мощто совсем къыутхъуахь, къыутхъуахьи, зэкӏэ зэрэпсаоу, ну, мысти ӏуап, сыд ӏуап цэжъыяшэ кӏуагъэу таким образом джащтэу зэрэпсаоу джар къыхихынэу хъугъэ. Ятӏэр агъэжъэжьытыгъэба, ма мыщ ыпэкӏи сыдкӏи олъэгъу. Мыбгъуми, скорее всего, къопс горэ иӏагъэн фай. Зэрэшхэжьыгъ, ма мыдэ мы тӏэкӏум шхэжьыгъэ. Бгъэшӏэгъон икъун фэдиз ижъырэ пкъыгъуабэ еджапӏэм икъэгъэлъэгъуапӏэ чӏэлъ. Кӏэлэеджакӏохэм ныдэлъфыбзэр ягъэшӏэгъэнымкӏэ игъусэу титарихъ, тикультурэ, тилъэпкъ игушъхьэлэжьыгъэ ибаиныгъэ икъэухъумэн Шъхьэщэфыжь гурыт еджапӏэм щыдэлажьэх. Тятэжъ пӏашъэхэм къытфыщанэгъэ адыгэ хабзэр къыкӏэхъухьэрэ лӏэужхэм шӏу ягъэлъэгъугъэным еджапӏэм щылажьэрэ кӏэлэегъаджэхэр зыдэлэжьэрэ ӏофыгъо шъхьаӏэу щыт.